Hello. Aji bi yate khata para ekta video loi na ahi ase dei. Aji toh darwaja banai ase. Bhai moi jun toh. Toh etu darwaja toh kina banai ase, apni khan ke etu dikhai dibo koina short video na ekta loi na ahi ase. Sitting room la darwaja banai ase. Etu jali di na banabo koina bhabna kuri ase. Toh kam toh etia shuru kuri ase. Toh sabi, dikhai dibo kinaka banabole ase na, aru kina banai ase. Sai thakibi last tak, bhal lagise koile comment kuribi, aru apni khan bi khushi paise koile apni khan bi ena banabo pare na. Toh dei, sai thakibi, moi dikhai dibo kina kina banabole ase dei. Chalo. So, etu jaga ase dei, darwaja banabo koa jaga toh etu ase. Toh tate jali di kena, jali para banabo, aro jali toh ena kuri ase, ena na, aro ekta banabo, mane duita lagabo tate. Toh thik ase, etu kina fitting kuri ase, dikhai dibo piche te. Chalo, final tu etu ase dei, cho. Darwaja toh ena lagai dise dei. Jali mari kena bana toh ena banaise. Ena ase dei. Chalo. Hey, aji karne iman hobo dei. Chalo, bye bye, see you.